Hallelujah, you are blessing to me. Amen, amen. We are blessing to each other. Arise, the glory of the Lord rises upon you. Arise, shine, the glory of the Lord rises upon you. Amen. It's an invitation, no? Payaya pay kojin pite. Paya the king to let dwell some po to a pay kotare yale pitelu. So di a die, dinetamakabang. Yeshune pian tweet a chain tita. Dilu attention I net to the pibazelu, bajang lesuro. Payaya bono, coboma, tayo de kama. Tawi limbo beside. Paya dra tawi limbo beside. Paya the king, ye, gong ya chinigu, tidia kama, loka ya mong my chiniga. လွတ်သွားတာဖြစ်တယ်ဖခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းနဲ့ဖခင်ရဲ့တစ္ဆာရှိခြင်းနဲ့အလင်းရှင်ရဲ့မဆခြင်းတွေပဲကိုယ်အသက်တာမှာကြံရှိနေမှာဖြစ်တယ်လို့ဒါကြောင့်အလင်းရှင်ကိုစစ်စစ်ကြည့်ပြီးတော့မှအသက်ရှင်ရမှာပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့အနေနဲ့ထပ်ပြီးတော့မှဆမလို့ခွန်အားယူရအောင်လို့ဟေရှာယ 6 verses 1 to 2 Payago ya Tayame ya pity. You leave a good tango mama tiny. The karma messens out, no? To tango kayela him, making wear. And I let Kuma messens out. Pedro yaw lie, ah ya by a tiny lighter. Nyang need a chit out little and young pee, the arabe. Bafilule, tango will me be tiny layalo. Netja yet put bioin doma. The me yach him, no, me be tiny layer. Go boa at that damali. ယေရှုကိုမမြင်ရပါဘူးတို့တော်ယေရှုအချိန်ပြည့်အတူရှိနေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီယေရှုကိုယာနှုံးပြည့်မီပြီးအသက်ရှင်ရမှာဖြစ်တယ်ယုံကြည်သူရဲ့အသက်တာဆိုတာယေရှုကိုယုံကြည်ပြီးကယ်တင်ခြင်းရယုံပြီးသွားတာမဟုတ်ဘူးနေ့တိုင်းတည့်ရက်မှာ 24 အဲ့ကုတ္တပိတဲ့ထွက်လာတဲ့ကရွှေရင်ငွေတောင်းလာတော့ရှိတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့တော့မိပြီးရှင်လို့မရအောင်တောထဲမှာလေတောထဲမှာရွှေဝဲမလို့ဘူးမှမရှိဘူးနော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရွှေငွေကိုမိပြီးအသက်မရှင်အောင်ဒါပေမဲ့ဖခင်တကယ်ပါပေးလဲဆိုတော့သူ့ကိုယ်တိုင်အဲ့ဒီဣသရေလလူမျိုးတွေအလယ်မှာဂျင်းဝတ်မယ်တဲတော်ကိုတီထောင်ခိုင်းတယ်အတိတ်ဘုရားပါလဲဆိုတော့ငါကိုယ်တိုင်အတူရှိမယ်ဖခ
to be my sister, would a piano, my bonji bazil. Amen. Eddie Long Gong, ya de Payago, do the Yatana Pieta. Didn't it? Goodbye, ya.
အငယ်နှစ်ကိုဆက်ဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာကဘာရမောင်းမယ်မောင်းနေဘာဖြစ်လို့လဲအပြစ်ကြောင့်လေအငယ်နှစ်လေးကိုဖတ်လိုက်မယ်နော်အငယ်နှစ်မှာကြည့်ရှုလို့မောင်းမိုက်သည်ညေကြီးကိုဖုံးလွှမ်းလိမ့်မည်ထူထပ်တော့မောင်းမိုက်သည်လူများကိုဖုံးလွှမ်းလိမ့်မည်သို့တော်လေတင်းအပေါ်မှာထာဝရဘုရားသည်ဘုံအပေါ်ထွန်းတော်မူ၍ဘုံတော်သည်တင်းအပေါ်မှာထင်ရှားလျက်ရှိလိမ့်မည်ဒီနေ့လူတွေနည်းနည်းတော့အာအို
မောင်မိုက်ရဲ့တကူတွေအများကြီးတွေ့မြင်နေရတယ်မောင်မိုက်ရဲ့အစွမ်းတွေအဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဒီကဘာကြီးကအပြစ်နဲ့ပြည်နေတယ်လူကအပြစ်သားဖြစ်တယ်အပြစ်ရဲ့စိုးကျိုးတွေရက်လက်တွေကိုမျက်စိရှေ့မှာပေါ့မြက်ဝါးထင်ထင်မြင်နေရတယ်တို့တော့အဲ့ဒီမောင်မိုက်တဲ့အရာတွေကိုအာယုံပြုတ်ဖို့မဟုတ်ဘဲနဲ့အဲ့ဒီမောင်မိုက်အလယ်မှာအသက်ရှင်ခွင့်ပေးတဲ့ကိုယ်ကိုဖျားသခင်ကရည်ရွယ်ချ
ဖြစ်တယ်ဖျားရဲ့ဘုံတော်ဖြစ်တယ်အာမင်ဆိုတော့မောင်မိုက်ကရှိပါတယ်သို့တော်လဲထပ်ပြောအောင်ပါတယ်လေသို့တော်လဲပြောကျင်တာကပြဿနာတွေကိုပဲကြည့်မနေနဲ့အခက်ခဲတွေကိုပဲကြည့်မနေနဲ့အခက်ခဲရှိလားရှိတယ်ပြဿနာရှိလားရှိတယ်မသိမငြိမ်ချင်းနေရှိလားရှိတယ်တိုင်းပြည်အခြေအနေကြည့်မလားပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေရှိမလားယောဂအခြေအနေရှိမလားကြည့်မလားကိုမသိဘာတွေဖြစ်လာမလဲဒါပေမဲ့ အဲ့ဒါကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့မှနှလုံးသွင်းစင်ချင်အောင်းမေပုံမဟုတ်ဘူးနောက်တနည်းပြောမယ်ဆိုရင်အဖြစ်မှန်တွေကအခြေအနေကောင်းတဲ့အခါရှိတယ်မကောင်းတဲ့အခါအရာရှိတယ်အခြေအနေမှန်အဖြစ်အပျက်မှန်ကိုပဲတစ်ချိန်လုံး focus ထားတာအာယုံပြုတ်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့အဲ့ဒီအလဲမှာအလင်းရှင်ရှိတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအလဲမှာဖခင်ရဲ့ဘုန်းတော်ကိုယ်ပေါ်မှာထင်ရှားနေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုအာယုံပြုတ်မယ်အဲ့ဒါကိုပဲနှလုံးသွင်းမယ်အဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုပြောမယ်ဆိုရင်သင်ဟာအလိုလျောက်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အတွက်အလင်းလင်းနေပြီးသားဖြစ်နေလိမ့်မယ်ယေရှုခရစ်တော်အတွက်ထားပြီးသားဖြစ်နေတယ်ဒီနေ့ချက်တော်ညီကို
ဖြစ်ပါစေ။ Dine Lurima Mulin Jim Shibu, no nim yam your name, la, the town of Sandimia, Kay Dwayamala, Lumioni, to Yaye. Detapu be Tijara and the town of Sandima. Emmanuel Lapiatin to Shirajede. Emmanuel Lapiatin, whom a son thing whom a Pierma Sama Vipede. Edda got Ticha Bok Amakan Jepede. Edda de Magabu, Taurati Tawin Jure Payaga, Locama, Bajan Gogo, Chima, the Shinzira. God has a special purpose for you to live in this generation. ဒါကြောင့်ချစ်တော်ညီကိုမောင်မတို့နှစ်သက်အတွက်ပြင်ဆင်တာတွေအများကြီးပဲပြင်ဆင်တယ်ဟာဖယောင်နံပါတ်1နေရာမှာထားမယ်အခုတော့ဆက်6ရက်နေရောက်လာပြီလေနော်ဆက်6ရက်နေရောက်လာကျန်းစာဖတ်မယ်ဆုတောင်းမယ်ဖယောင်ကိုနံပါတ်1နေရာထားမယ်အကုန်လုံးကောင်းတယ်အကုန်လုံးကောင်းတယ်တခုထပ်မှာခြင်းတယ်ဒီနှုတ်ကိုလည်းဖယောင်ပေးအောင်ဒီနှုတ်ကချီးမွမ်းတဲ့နှုတ်ဖြစ်မယ်ကွန်ပလိန့်ထွက်တဲ့နှုတ်မဟုတ
ဒီမျက်လုံးကိုလည်းအဲ့ရောင်ဒီမျက်လုံးကအမောင်တွေကိုပဲကြည့်မယ်မျက်လုံးမဟုတ်ဘူးအလင်းရှင်ကိုကြည့်မယ်မျက်လုံးဖြစ်တယ်အလင်းအရာတွေကိုကြည့်မှာဖြစ်တယ်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုကြည့်မယ်မျက်လုံးဖြစ်တယ်အခုကဖုန်းတွေပဲကြည့်တော့လीစက်စက်ဖိုင်ရင်လည်းဖုန်းတွေပဲမကြည့်နဲ့ဖုန်းနဲ့ကြည့်လို့တော့ရပါတယ်ဖျားเจ้าကြီးလောက်ဖုန်းလေးနဲ့ဆိုတော့အခုတော့တိတ်မထဖုန်းနဲ့ပဲမကြည့
phone them a chance of paying paying a message got the chain long win like a cajero. Go, I young, go, no, huguna, just a pay a tallow, lino, hobby, kuna, beching lama lempty. Any pay out to Io. So, is it payago? Number ten yama, number ten tayo, payaga, go ye mellow chili yama, number tip chibasi. Manatala, number ten sharaga. พญาရဲ့စကားဖြစ်ပါစေ။ကိုပတုအသံရင်အရှင်ဆုံးကြာ။ဟိုဝါရှစ်ဆောင်းနားထောင်ခြင်းနဲ့အယံကောင်းတယ်။အာဘာလဲဟိုဘာလဲပရစ်ဆောင်းနားထောင်အယံကောင်းတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမတိုင်ခင်ဖျားအသံအရှင်ဆုံးကြာခြင်းနာဖြစ်ပါစေ။
พญาอตันကိုအရင်ဆုံးကြားဖို့ကိုနားကိုစွန့်ထားရအောင်ဟာဒီနေ့အလုပ်ထဲမှာငါ့ကိုဘာဂျူတီခံမလဲဆိုတာတချို့ကမျက်လုံးတော်မဖွင့်သေးဘူးဖုန်းဖွင့်ရတယ်ဘာလို့ဒီနေ့ငါ့ကိုဘာဂျူတီခေါ်မလဲအဲ့ဒါအရင်ထားလိုက်အောင်ဖญาဒီနေ့ငါ့ကိုဘာဘယ်လိုရှင်းစေခြင်းလဲဖญาအတန်အရင်ကြားဖို့ဒီနားကိုဖญาအတွက်နံပါတ်1ပေးရအောင်ဒီမျက်လုံးကိုဖญาအတွက်နံပါတ်1ပေးရအောင်နေဟို Facebook ကလည်းဖတ်ရအောင်မယ်ဟို Message ကလည်းဖတ်ရအောင်မယ် Wait ဖယားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုအရင်ဆုံးကြည်လိုက်အောင်ဖယားဒီနေ့ငါအတွက်ဘာစကားရှိလဲဘာမနတ်မုတ်ရှိလဲအဲ့ဒီမနတ်မုတ်ကိုအရင်စားရအောင်ဝါမကျွေးလို့ရတာလေကိုဝါမသူများကိုကျွေးနိုင်မှာကိုဝါမသူများကိုကူညီပေးလို့ရအရာမှာကိုကလည်းဘိုက်စာစာကြီးနဲ့သူများကိုမကူနိုင်ဘူးအရင်ဦးဆုံးမနတ်ထတာနဲ့မနတ်မုတ်ကိုစားတတ်တဲ့တင်ဖြစ်ပါစေ ဘေးရလူကိုပြောလိုက်မနတ်မုတ်ကိုနေ့တိုင်းစားရတာလို့ကောင်းကင်မနတ်မုတ်ဖြစ်တဲ့ယေရှုခရစ်တော်ကိုနေ့တိုင်းစားတောက်နေတဲ့တင်ဖြစ်ပါစေအဲ့ဒီကောင်းကင်မုတ်ကိုစားတောက်နေတဲ့သူကစာငတ်ခြင်းနဲ့ကင်းလို့လိမ့်မယ်အဲ့ဒီအလင်းရှင်ကိုကြည့်တဲ့သူကအမောင်ကိုကြော်ပြီးအလင်းကိုပဲမြင်တတ်တော်တယ် Hallelujah. Mount Jenny, she name it. Yoga Rima Sapiro, Keke, Koye, Haru, a look, Temale, Dinica, Blue Lemetu, Ha, Seu Male, a look up Po Mialare, a coo, or Tonso Chetia Po Mialare, Tonso Chetia, Miani Mabe. She name Mabe, Dodo, Alinche, Massaging, I take your dom of your day. Hallelujah, Amen. Payaya Bonoga, but do my young lile. Cheno Boma, Athena Boma, Dini Papillo Yeshu Quidoga, Athena Go, Loga ma Changera Lesuro, Dini Mau Mindy Loga Tema, Taku Dido Olympiade, the U Dido Olympiade, Yeshu Quido, Alinshingo, Paul Biapo, Athena Shide, Athena Zurab Dule, Dini I'm home, Cheno Dupide, Cheno Lule, Mapione only. Oh, go, go, a low tema, the outation, Cheno Lupula. အသင်းတော်ရောက်နေတယ်ကျွန်တော်တို့လို့ပြောလိုက်ရအောင်အာမင်အနောက်လေးမှာတို့လို့ထင်လိုက်ရအောင်လေနော်တဲ့လေဘေးကလူပြောလာဒိုးတွေကအသင်းတော်ဖြစ်တယ်လို့ဒိုးတွေကအလင်းလင်းရမှာဖြစ်တယ်လို့အလုတ်ထဲမှာဘူးမှမရှိဘူးအသင်းတော်ကလည်းမရှိဘူးကွာအသင်းတော်ဒီနေရာရောက်စေခြင်းနဲ့သင်ရှိတယ်လေသင်ကအဲ့မှာမှာအသင်းတော်ဖြစ်တယ်သင်ကအလင်းဖြစ်တယ်အာမင်ဆိုအစ်တလေးလာလူမျိုးတွေတောထဲသွားတဲ့အခါမှာလေစဉ
baru lemsi uli no. Touch light di bahaya lemsi uli. Tapi me, eri kemnye, eri taye alema. Tero shire, eri tero apoma. Payad kaya bono, nyachema, mitai apse, nechema, motai apse. Gone away out to yard. Payaya bono, a machine. Payaya, payako, eddy, a lay machine. Paya, a do shire at the da. Then Lilian, I napped it. Then Payaya bono go, a chatu, mean nine portrait, tintin shashati, jetty nine napped it. Paya, then a do shire. Emanuela, a do shire, so I did a dig baby, Pietello. A miapia jamaruali, dentalo, lino, so tane and lino, uza be me that day. Daga Kopaga Paya atu shide atu alo leo pipo lame ya pite kuwa payane let do a putre son chatare sui. Name payaye bone or kupoma tayaunina. Jimare come jimming lapide. Dinoka doline, papiroma, a son tachene, jamaru payaye bone or jang, ya ji biobo shide, ya biobo shide. Jamal, they out chin at the dama, pia bong or shide, yonji do the suwe, lema, pia bong or they out there. Paya bong or they out there, Kali, Janet Yarik, you must say chino. Janet Yarik, Pamana, Matajino. Balulesu, Paya bong or they chimia luno, they tamboji luno, they mumia luno, any bong or go where, go ayoni lay out dore. Go mia lung, go ayo, go a twee say go, go a jar. I don't go no tear about twalali. Paya go chimia de sagari twala. Payao gombure sagari twalar. Nitema, then no go payao beat her at the tapiabasi. Chimwan genuine, Jesu din genuine, a pime lupio yao. Complain swabali, need water swabali. Go pinned at chi in a woo. Tut cart the lele purabo. Ye car eh, idrila lumuri, manae. Money. Now said to Eliad, go like that. Ji car tausiam shiving a road, di dotema latte portra, polai da ha. Da any a pit mango wet the chain of genie, eh? And no lacana satai tolarabo, niduaras tolarabo. A chinny manjau, pit nine a yari go wet sepio ye, complain pegu yaguabo yan loirabe. Eddie a chinny a pit man boma, payaye, nukapato, pedoma, ma pion lady, nukapato, pioya.
အသက်ရှင်ခြင်းစကားကိုပြောရအောင်မျော်လင့်ခြင်းစကားတွေကိုပြောရအောင်ရေခါတော်လေတောထဲမှာအသက်ရှင်ဖို့ပို့ဆောင်တဲ့ဖခင်နာမှာဘုံကြီးပါစေလို့ပြောရအောင်ရေခါတော်လေဖခင်သခင်ကမျော်လင့်ခြင်းကိုပြင်ဆင်ပေးမယ်လို့ပြောရအောင်တောမှာလမ်းကိုပြင်ဆင်ပေးမယ်လို့ပြောရအောင်မှန်မာတဲ့တောထဲကိုရောက်နေတာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတောထဲမှာဖခင်ကိုပြစ်မထားဘူးလို့ကြွေးကြော်ရအောင်ဖခင်အတူရှိတဲ့အတွက်ဂ
ကိုယ့်ရဲ့နှုတ်ကိုဖျားဖျားလက်ထဲအပ်ဖို့နည်းနည်းလေးပြောခြင်းတယ်ဒီနေ့ဖျားအတွက်အလင်းလင်းရအောင်ဒီနှုတ်ကဖျားကိုချီးမွမ်းခြင်းနေစဉ်ပေးတဲ့နှုတ်ဖျားကိုကျေးဇူးတင်ခြင်းရစ်တယ်နေစဉ်ပူဇော်တဲ့နှုတ်ဖြစ်ဖို့ဒီနှုတ်လေးကိုလည်းစက္ကရာအောင်လို့เนาะအလုပ်ထဲမှာစိတ်ဆိုးတဲ့အချိန်ရှိတယ်အိမ်မှာလည်းပဲတခါတည်းစိတ်မရှိတဲ့အချိန်တွေလည်းရှိလာမှာဖြစ်ပါတယ်ရ
ma kuro ko chi mwa o me kuro ko jesus tin ni ma phit de ngaye ga ke nout de jesus be do ma chi mwa lo ma ko thawra ngaye the ga lut myauk se de kaung chi ehri mingala be do ma chi mwa lo ma ko every day I will praise you because of the salvation, the righteousness that you have given to me. The Lord Jesus Christ do aphe phyaw mat chin ya da le, kae tin chin ya da, nei dai phaya thakin ko chi mwan ni ma phit de. Hallelujah. Amen. Jesus tin ni ma phit de. Ya chan bai ka le tuk phat chin de, Yoma khan ji nga nge 39 36 naw pai le the ga phat chin de. To Amuro Dwe, Abe Amudi, Karito, Chichimita Roni, Narugo, Quasi Mini, Makwaze di Damaka, Narugo, Chito Mudo to Ijizu Roja, Narodi, To Amu Katain Dogo, Kansen Dwempe, Atu the Pie, Aumian Jai, Romans 8:37. Payaye Mitane, Tingo Makwasebu. Natana Sandima, Ti Chabo, Ama Kanje Shire, Lame Nitain Dwele, Ama Kanje Shire, Payaye Mitane, Tingo Makwasebu. ကိုယ်ကိုယ်တိုင်ထွက်ပြင်းထွက်ပြေးပေါ့မဟုတ်လို့ရှင်ဖခင်ကဘယ်တော့မှသင်ကိုပြစ်တော်မှာမဟုတ်ဘူးအာမင်မကွာစေတာတွေမကဘူးတဲ့ဖခင်ရဲ့ဂျေစုတော်ကြောင့်လေအနှိမ့်အမြင့်အသက်အကျဘယ်ဟာကိုပဲကြုံကြုံအောင်မြင်တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ယေရှုနာမအောင်လံကိုကိုယ်အသက်တာထဲမှာနေ့စဉ်အောင်လံတွင်လွတ်ထူသွားရအောင်ယေရှုနာမ၌ငြိမ်သက်ခြင်းနဲ့ပြည့်တဲ့နေ့ဖြစ်တယ်ယေရှုနာမ၌လွတ
Dinoga, pit needy, chin needy boma, payaye, at the shinjin, almin jingle. May what it no lepsia bazilu, be get it baga, the nila nigga ne, jarabrini tea. Did the babble not be get it baga? Tomorrow no left Singapore. Samiku, doya biloma, they out there. They out there, come on. CIG, Samuel Alum Tibare. Pastor Edmund Chan, Tati Kane. Tati Kana, Babule, Suropiakin, two minute nure, Minnesoy nure. No biloma, two pure, Manica pide. Sudoma, tasu down it. When you type way, young with Gide, Sudoma. Then already dressed down a young Gitu, dressed down a winning type way, shitty. Dodo, nine boy, our boy got a mark and tell of today. Don't you do this suit down a lime? They know her suit down and no pepasi. Chimwa Jesus de Nepi, suit down and no pepasi. Dine her suit down gemma, a cheese breakthrough net, the game of Payane, Jinny John, William and Nipitello, Banai Tayo, suit down here, a jump sheet on my thouna. My pepasi. Aching down as well, so they were not Madonna design, eh? Madonna design. Damn it, Townsia, Shiroma, Townam, Hobu. See how Pia Nure, two Midasu, two dwell, I don't down kind of Hobu, Piaga, two no Piroma, Mata, Sudoma, when you type way, address Sudoma, my pet, Tanai, Sudone, Sudona, Tanai, Pigore, to Edome, Yan Solid, and Tarlet, Chame, me out there. Tabby may pay us separate, Tapi Sudoma, Sudon, and Yogi, do they a twin tema type way, Mana type where is she?
ဖျားသခင်ကနှိမ်ချခိုင်းတယ်ကိုကတော့မာနကြီးကျင်တယ်အဲ့ဒီမာနတိုက်ပွဲတွေပြီးတော့မှတတ်မဲ့ခြင်းတွေရှိတယ်เนาะအဲ့ဒီတတ်မဲ့ခြင်းတွေအတွက်တိုက်ပွဲဝင်ရမယ်အဲ့ဒီအရာတွေပြီးတော့မှလောကီကိုတတ်မဲ့ခြင်းတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအရာတွေအတွက်တိုက်ပွဲဝင်ရမယ်တိုက်ပွဲဝင်မှာဝိညာဉ်တိုက်ပွဲဝင်ရမယ်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့နာမနဲ့အောင်မြင်ခြင်းရပြီးသားဖြစ်တယ်တသိကံကြက်တွ
ဖျားသခင်ရဲ့တကူတော်ဟာအသင်းတော်ပေါ်မှာတက်ရောက်မဲ့အချိန်ကာလဖြစ်တယ်။မှန်နဲ့ဝိညာဉ်တိုက်ပွဲဖျားသခင်ရဲ့တကူတော်ဟာအသင်းတော်ပေါ်မှာတက်ရောက်မဲ့အချိန်ကာလဖြစ်တယ်။မှန်နဲ့ဝိညာဉ်တိုက်ပွဲမနက်ကသူ့ရဲ့အချိန်မရှိတော့ဘူးဆိုတာသိတဲ့အတွက်မောင်မိုက်တကူတွေနဲ့လူတွေကိုဖျက်ဆီးဖို့ယုံကြည်သူတွေရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုခိုးယူဖို့အကြီးအကျယ်ကြိုးစားတယ်။သို့တော့ဖျ
tu ya acholo nga katain no yaro ha tanyi tanyo di piusu jadi go ngaro ti jai. Eri no mau mai degu ni si de lema paya ya degu lo cisu ata yau mapi de. Aten no ane ne yongji ni de. Singapu aten no ane ne le yongji ni de. Paya ya cima de no tamuji ta yau lama pi de. Payaya, when you know, Payaga, a thine sum, she don't know my pet hairs or a yongji need a chinkala pet. Didn't it, Tema? People, yongji me, Payaya. A thin no go payaka, a don't pugine. Didn't it? Muro song, the massapiro, my denori, mumu, when you type where, a mumu, a jensayare, do dole, ye shook it on Naman, Aumin jenya pinapit. Aumin jenya pema, near you, piro, my type boy, when you are pit. That don't chit on you go, Mamaru. Oh, loca yarigo, tame piro. Mumme, mammy, the nick going, Edo, a tesham, a ching hobo. Tawra, a jogo, sissy, chibiroma. Ye shoe a lin at the sham, a ching pity. Payaga, tension or win you know, a thin or poma, a dying sam she, don't low me, chingala, lay out lavi pity. Eddie chingala, mionide. Dinny, a thin or go usong, need a ye shoe quit of pity. Biro, a thin or my near piama, tension or win you know, piago near piama pity. When you know, got usong, need a pity. When you know, got lamp yard on my pity. A coochinga, tension or win you know, a dying sam she be need a chingala pity. Then the young tay, they call an it was yamulu. But no calling or yumji to yet the daddy. Gong game pashi. Pay the miali, pay dagali, a few church in the luchevo. A fine, yin yin nini is a capio luya. A pyojin, a kujin, don't consider the pyo luya. Pig up a young, you said, yan chit. Be a council may sweet as she did. A council may sweet, ye shunele. Oh, go ye deshile, ya go pyo luya, go pyo luya, ye shunle pyo luya. Be tension or win ye no go ye time been pep, chit. Anna, nama shine to chit. Go be my tiny to temple on the day. ကိုယ်ထဲမှာလည်းရှိတယ်ကိုယ်နဲ့အေးဒါနာနာမှာရှိနေသူဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်တော်ကိုယ့်ရဲ့မိတ်ဆွေဆက်လည်းဖြစ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့တိုင်ပင်ဖက်လည်းဖြစ်တယ်ကိုယ့်ကိုကူညီမဆပေးတဲ့သူနဲ့လည်းဖြစ်ပါစေဒီနေ့ကနေစပြီးတော့မှဝိညာဉ်တော်နဲ့တအားကိုရှင်းနှီးကြွမ်းဝင်ပြီးအသက်ရှင်ရတဲ့နေ့လည်းဖြစ်ပါစေ ဝိညာဉ်တော်ကသူအသုံးပြုခြင်းတို့တကဘာလုံးလိုက်ရှာနေတယ်စင်ကာပူမှာလိုက်ရှာနေတယ်မြန်မာပြည်မှာလိုက်ရှာနေတယ်တင့်ကိုတွေ့ပါစေငါ့ကိုဘယ်သူနေရာပေးမလဲငါအသုံးပြုခြင်းတယ်ဝိညာဉ်တော်ဘုရားကအသုံးပြုခြင်းတယ်တင့်ကိုတွေ့ပါစေတင့်ကိုမြင်သွားပါစေ တဲ့အတန်ကိုကြားပါစေဝိညာဉ်တော်ဖျားကျွန်တော်ကိုသုံးပါကျွန်မကိုသုံးပါကိုရောနဲ့လက်တွဲခြင်းတယ်လို့ဘယ်လောက်စုအောင်ပြောနေတယ်တင့်ရင်တွင်အတန်ကိုဝိညာဉ်တော်ကြားပါစေဝိညာဉ်တော်ရဲ့အတန်ကိုလည်းတင့်ကြားလာမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဟာနောက်နှစ်ထောင်၂၀နှစ်ဟာယုံကြည်သူများရဲ့နှစ်ဖြစ်တယ်ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေတွေဘာတွေဖြစ်လာမလဲ I don't know But never mind, it's okay. If Emmanuel is with you, all things are possible. Emmanuel, Paya, Atu, Shire, Tajau, Mapiana, and Yari Pilame, Winino Piane, Atu, Jinjini, Atashina, Ateno, NSCC, Unatoni, Yungi Duri, Natoni, and Yiku Mount Mari, Tashino, Winino, Tunia, Mango, Baby Roma, Tu Pugene, Yari, Atatama, Alu Shire, Ya Puba, Ateno, Ma Puba, Winino, and Letwe, Piroma, Alenlin, and Nipiao. အတူတူကမတရရအောင်စူတောင်းစက်ကရအောင်အတူတူကမတရရနေတဲ့အခါမှာကျမဒီစူတောင်းချက်လေးကိုစူတောင်းချက်နေဒီနေ့ပတ်ဝန်းကျင်အသံတွေကိုအရှာနားထောင်တာလေညာနားထောင်တာနားထောင်ခဲ့တယ်နားထောင်ခဲ့လို့လေကြားလိုက်ရတဲ့မျက်ရည်တွေ
Dini le natao mababe. Time eddie a tema, payaye a thangu, natao biroma, payane geniso at wame nepete. Sudong ya. Dini shupia gurugu yanchi sutene. Kamero pia, jamarugu mieran chippi kulunilu jisu tene. Ishupia, mieran lampia posa nilu jisu tene. Winyano pia, gurugu think jisu tene. Mieran, nyambinari baby lampia nilu jisu tene. Guro talo lino. Tara pia, a lynch on a rupo matayo nere. Tara pia, a bone or tin shale shiri. Tajau gurugu sisi chime mialoni pite. Guro tango sisi natome nari pite. Guro go chimwame no mia pite. Dini gurone jini jawome. No di at the dari pite. Piatke at the dari abare. Guro ye a lingo tin shazire. At the dari pisima pite. Jisurogo chimwale. At the damiago saka and a suit down a kama. A mere antisashi gomia nere. Jesu crito inaman. A suit down sakale and a jabai. Amém.